El mejor empaque del mundo, la naturaleza lo inventó primero. Mira esta mandarina dulce, fácil de abrir, sin plástico innecesario, protege su contenido y mantiene todo fresquito. Cero desperdicio, máxima funcionalidad. Si tu producto es bueno, su empaque debe ser igual de práctico y atractivo. Aprende de la mandarina, que se vende sola. Anques te enseña a aplicar esto en tu marca.